Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Aylıqnı köterdiler. Bu şaqa. Sevimli sözüm, bu mende baht. Çünki bahtlı adam, onıñ sağlığı yahşı, onıñ tuvğanlarınıñ sağlığı yahşı, istekleri yerinde ve o özüni bahtlı dep saymağa bola. Ana tilimizni nasıl ögrendiñiz? Ana tilini men balalıqtan bilem, çünki bitadan ve qarbadan östim ve qorantada biz er vaqıt ana tilinde qonuşa edik. Ana tilimizni nasıl mod etmek? Mod etmek mümkün ve kerek. Men mektepte çalışam ve talebelernen tırışam ana tilinde laf etmege. Ve yaqında bir ğaye özüme yaptım. Balalarnı men Telegram taqımına qoştım ve er kün yañı bir söz ana tilinde olarğa berem. Ve tezden, Alla qısmet etse, ana tilinde leyhanı baqacamız ve baqacam nasıl olar onı añlaycaqlar ve bilesem, öyle etip olardan laf etseñ, qonuşsañ, olar ana tilini daa yahşı biler. Yalıboy, çöl ya da ortayolaq şivesi? Ortayolaq şivesi. Qırımtatarca laf et, çünki? Çünki bu bizim tilimiz, onı bilmek kerek.